pidanud enam enda eest põgenema. Ja enne sind ma isegi ei mõistnud, et ma põgenen iseenda eest, oma tunnete eest, oma valu eest, oma vaikuse sisse peidetud tormide eest. Ma sulgesin ennast kihtide alla, vaikusesse, kaugusesse, ellujäämisse. Aga sina oma vaikusega tungisid läbi minu vaikuse müüridest, mitte juuga, mitte karjudes, vaid kohaloluga. Ja sa avasid minus ukse, mida ma ise ei julgenud puudutada. Ja kui ma lõpuks kohtusin iseendaga, oli see metsik, tormine, valulik, plahvatav, sest minu sisse olid jäänud emotsioonid, mille eest ma olin aastaid põgenenud. Ja see tähendas, et ma olin põgenenud iseenda eest. Aga sina ei põgenenud minu eest, siis kui mina kohtusin lõpuks iseendaga. Ja nähtamatud punased niidid sidusid meie randmeid vaikuses, mitte selleks, et kinni hoida, vaid selleks, et meie hinge ei kaotaks teineteise rütmi. Me õnnistasime teineteist läbi vaikuse, läbi pilkude, läbi hingamise. Ja iga kord, kui soe tunne liigub läbi mu südame, iga kord, kui ma mõtlen sinu peale keset vaikset ööd, ma tunnen, et sina mõtled samuti minule, nagu kaks leeki aeglases vihmas. Ei räägi midagi, ei tõsta midagi, ainult tantsivad hingamise kaudu, südamelöökide kaudu, vaikuse kaudu. Ja võib-olla ongi olemas armastused, mis ei vaja lärmi, et olla tõelised, sest mõned hinged tunnevad teineteist ära, isegi siis, kui kogu maailm vaikib.